Nā, hei te wiki nei, huataki ai te mana kuratahi, arā, te whakataetae kapa haka mō ngā kura tuatahi o Aotearoa. Kei Papaioea te kaupapa i tēnei tau, nā reira, ko Rangitāne te mana whakahaere. He wā whakahirahira mō ngā kapa e 47 e takatū ana ki te papa o Tātāwhāinga, heoi mō tētahi kura kātahi anō rātou ka pākia e te ringa kaha o Aituā. I whai atu a Pere Wīhongi i te wharekura o Ruātoki i a rātou e whakarite ana ki te tū, te tū tuatahi i te whakataetae. Ko te pūkana a te kanohi mataara. Ā, ko te hīkaka kia tū tuatahi te kura nei ki te whakataetae mana kura tahi i te tau nei. Kua roa, kua roa e parakitihi ana kia tae mai ki tēnei rā, ā, e tū ai rātou ki te papa ahurewa, ki te atamira, ā, e whakaatu nei i tā rātou tūhoetana, ā, tā rātou tū, ā, kai te kite i roto i ngā tamariki, kai te rikarika, kai te hiakai. Tino harikoa i nā te mea, e ana i ko mātou te tīma tuatahi ka piki runga i te atamira. Kei te harikoa ahau ki te tū i runga i te atamira me tōku whānau, me ōku hoa. Me te aukotinga o te mate, te mūrau o te tini. Heoi ahakoa ngā hinengaro hīkaka, ko ngā whakaaro kei te wā kāinga kē, kei te whāruarua o Ruātoki, ki te matenga o te koroua rangatira a Tiwi Black. Ā, koinei tana kura, koinei ana mokopuna, ā, koia te, tētahi o nā tino kaumātua e whaiwhai haere nei i tēnei o nā rōpū, wana mokopuna tonu, ā, kai roto i tēnei o nā rōpū, kai te kaha te, te pōuri, ā, ā, i roto i nā tamariki, enari, ā, kai te mōhio i roto i a mātou, tana hiahia, Kia tū pai ngā tamariki i tēnei rā. Kōrero e ngā manu kōriri ki tō iwi. Ko te korowai taumaha o Mate. Nō te tau nei hinga ai ngā tino toki o te hapori o Ruātoki, arā ngā kaumātua tonu o ēnei tamariki. Ko ngā kaumātua, ko ngā tānata, ā, huri noa i tō tātou whārua, tō mātou whārua, kua hinahina nei i tēnei o ngā tau. ā, Te Uruhina McGarvey tērā, Hana Harawira tērā, ā, Arthur Black tērā, ā, Mereana Black, ā, me tēnei o ā tātou koroua e takoto nei. Koia i noho te kawenga o mate hei tāhuhu i te tū a te ahiahi nei. Kia tūhoe te tū, kia mauritau te tū, ā, ahakoa ngā mate o te wā. Whakaatu i te te mamae i runga i te atami, engari kawea a rātou mahi kua whakaakona i tēnei tau tonu, kaua e whakataumaha i a rātou anō i runga i tēnei, ēnei āhuatana. Engari kia tū i runga i te hari, i te koa, ā, ka koa hoki ngā mea kua hina i mua. Ngā whakaaro a te Pouarahi, otirā ngā tauira o tēnei kura, kua wikitōria i te whakataetae nei mō ngā wā e rua. Ki te tū i runga i te rangimārie, ki te kawe mai i te mana o Tūhoe me te mate kei te kāinga. Ahakoa i whakaritea kia noho mō te roanga o te wiki, kua hoki rātou ki te kāinga hei te ata tonu ki te tautoko, otirā ki te poroporoāki i tētahi anō o ā rātou pou hapori. Pere Wihongi, Te Karere.